Oras sa manginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami na mungkin boy mangrupi hita, di pangaradio ta, di jamita na nang si patol hasota, di partangyangan songoni di hari Minggu siganu Minggu, di tonga-tonga ni parminggota di Huriatta, Huria Kristen Batak Protestan. Jala di video naing patol hason nami pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di jamita evangelium na naing si pasahaton di hari Minggu tanggal 12 Mei 2024. Jala jamita dihita di si imana tersurat di buku ni Pasalmen bindu na parjulu ayat sada sahat rodi ayat onom songonoma didok di si. Martua mahalak na soolo mangihutton tahinya kaparjahat, jalan na soolo jongjong tudalan niya kapardosa, jalan na soolo sahudulan dohot akka pangarehei. Saya patik ni Jehovah dolomo ni rohana, jala saya ido dipikiri rohana arian dohot borngin. Songon hau do ibana na sinuan di topi ni batangaik, namar parbuehon parbuena di hajujupang ni tikina. Bulung na pedang olo malos, jala sudena ni ulana manjadi do. Alai dang songoni anggo pangalahon yakka parjahat, songon orbuk na hinabakon ni alugudu nasida. Di baheni dang manahan akka parjahati, maradopon paruhuman manang terbahen akka pardosa jongjong di luhutan niaka nati gorroha. Ay ditanda Jehovah do dalan niaka nati gorrohai, alai matua laholonong do anggo dalan niaka parjahat olat ni ima sahatna. Amangin ang tekas hujah hami turpuhon huingot tami ma nati nopa ni debatado jolmai tumiru rupana tudos pangalahona. Imana patuduhon solhot ni persaoran ni jolmai dohot debata. Ala hadirion ni debata dilehon tu jolmai songon basa-basana. Nakpe segai manang terhirasotarida bei ala ni pangalasion ni dosa ni jolmai. Alai dungro Tuhan Yesus Kristus ditebus portibion, ditebus hita sian dosata dipatuduhon holong ni rohani debata, mulak mamuse dipature parsaorata dohot debata, jala debata marhite pangalahona dohot rupana di basa-basahon do itu hita, di bagasan Yesus Kristus gabe taruli hita basa-basa na umarga sian basa-basa na adong di portibion ima haluauni jala mardame dohot debata. Totu marhitei mian madehita kesegambaran Allah, pikiran Allah, sasitong na jolmai terikat dan terpaut kepada Allah Tuhan kita Sang Pencipta. Terpaut manang terhubung gabe sada dohita dohot debata, gabe siula hatani debata jalanong ditubus dohita ikon hatani debata na masih hanguluhonotta. Alai dalam kenyataan itu tidak selalu terjadi. Walau kesegambaran Tuhan ada dalam manusia itu diciptakan sesuai dengan gambarnya, tetapi Allah tidak pernah memaksakan kehendak. Selalu diberi kepada manusia itu porsi untuk bertanggung jawab atas segala perbuatannya, bertanggung jawab atas pilihannya. Dan songon robot kita ala nong ditebus malang ditopa hombar tulomo ni rohani debata salah 100% dang boy behita mangulahon na solomo ni rohani debata. Semestinya begitu, tetapi dalam kenyataannya kehendak bebas manusia itu menentukan pilihannya, Allah tidak memaksakan. Songonido nang di Pasalmen bindu sadaon, dia do sipil di tommu. Alai molo dipulit ho dalan ni debata, martua maho, dohot sude pasu-pasu naneng sahat tuho. Marhiti nanioloi ho dalan ni debata hata ni debata. Alai molo daong. Ada konsekuensi dari setiap perbuatan. Ada yang harus kita tanggung sebagai akibat dari segala pilihan kita. Maka jika memilih yang benar, tentu akan memberikan kedamaian, ketenangan. Tetapi jika memilih yang bertentangan dengan kehendak Tuhan dan bukan kebenaran, akan ada hukuman atau akan ada konsekuensi atas pilihan itu. Atau dia ada pilih tota. Saya didok do dia pilih mahanguluani. Alanya hai ko pilih tota.
ala marhitei dapotan pasu-pasu hita. Martua didok dison. Atong ahado hatuau ni hamoraon hagabion hasangapol lui menjadi sudina taula dalam artian mamora mahita mulu taului hatani debata. Faktanya tidak selalu begitu. Bahkan mereka yang dekat pada Tuhan sering terlihat menderita. Sering terlihat bukan menjadi orang-orang yang kaya. Bukan menjadi orang-orang yang dipandang dihormati. Bahkan sebaliknya dihina. Bahkan sebaliknya gabe lea di berek portibion akka na porsiai doh nama kanguluhon hatani debata. Ala memang dang ditanda portibion hatani debata. Atong hatuau dia donata jalo. Molo mangulu hita di bagasan hati goran, di bagasan hatani debata. Molo ganu pari tapi kiri hatani debata. Molo ganu pari gadi arian dohot borngin mangulu hita di bagasan hati debata. Terkoneksi kepada Tuhan. Berkat apa yang kita terima? Martua hatuaun songon dia. Ima hatuaun pangat tusion nasitong taringot tu debata. Karena itu adalah berkat. Ai basa-basa dui. Daktar bayan jolmai mangat tu si hatani debata moloso di pahusor-husor. Jala moloso di urupi todii. Ai daktar tu si halak hatani debata moloso hiadi jaha. Jala moloso ganu pari dibuan di pikiranna. Atong ahado hatuauta. Hatuauta kita akan memahami firman itu. Berkat itu adalah kita akan diberi pemahaman atas firman itu. Dan kita diberi pemahaman tentang keselamatan yang telah dianugerahkan itu. Dilehot tu hita pangat tu sion nasitong taringot tu hatani debata. Ai di dok Tuhan Yesus do tus Pilatus ditiki. Molo di botoho hasitongani. Ihu tonom mudui alai dang di papatari tu ho. Mah hasitongani di dok ibana. Hasitongani ima hatani debata nong gabi colma. Atong pasu-pasu songon dia do hita na dilehon. Hatuaun si songon dia molo olo hita sa tong makanguluhon hatani debata. Sonang ni roha, dami ni pikiran, pangat tu sion na sitong taringot tu perdalanan ni ngolu. Sehingga kita tidak menjalani hidup yang tidak kita mengerti tujuan akhirnya. Tetapi karena kita merenungkan firman Tuhan, kita mengerti arti kehidupan dan tujuan akhir kehidupan. Itu adalah sebuah berkat. Dang holan hamoraon hagabion hasangaponi nagabi pasu-pasu. Tetapi ketenangan dan pengertian yang baik atas firman Tuhan, pengertian yang benar atas firman Tuhan, pengertian yang benar ahadu lapatan ningulu, itu akan menjadi satu berkat berharga. Atau pilih mah hari ini kita berada di persimpangan, sekalipun Tuhan punya kuasa absolut 100% atas hidup kita, mergugudu di bata 100% yang dinguluta aledang dipakai bana dilehod do porsi di hita lahoma milit. Atong marhiti pasal men sadaon ayat sada sarodionom pilih mah hanguluani. Hanguluan na mga tusi asidohot holong ni rohani di bata. Na mga tusi akka basa-basa ni di bata. Jala gabi sidok mauliate. Ala ni sudi basa-basa naung tajalo.